Chuma cha dziko lino mukuona kuti chikuyenda bwanji Your Excellency? Sizikuyenda pali mavuto. So pano anthu akhala akufuna kuti tizinama. Ukati usaname ndi kumakutukwana. Ine ndilolere bwanja nditukwana anthu. Sizikuyenda chifukwa chakuti nanga sitonse tikuona. Chibadwire chathu nanga kwa chainamba yafika paka $5,000 imozi sizinachitikepo. Zinthu zinamba zakwera katatu pa siku sizinachitikepo. Ine mene ndinkalowa shuga atakwera paka lipa 1,000 nasitsa paka na shuga uja natsika zimathekaso. Ndipo apa tilipa tikuza uchokapo. Ndinanena kwina kwake kuti it's not even rocket science. Zikoza utheka izizi. Ndiye mukandifunsa kuti chuma chikuyenda bwanji. Chuma chivuto limene lalikulu limene limachitika paziko kuti pafike pokaka chonchi anthu azidandaula azivutika including you and I. Ndilonena kuti ndalama zakunja ziyenera kubwera zambiri. We must find ways as a nation to get forex. Chuma chakunja chija chikabwera chimabwera munjira zingapo koma china ndi chakuti nokha mukulima mukuchita produce mukuchita export ndalama zikubwera. Ndiye chimabwera china chokugawirani anthu makobiti. Ndiye ndingonena kuti ine kapena ndinachita mwayi kuti pamene ndinalowa ndinatakataka kupeza zimenezo zobwera zopasidwa ndi anthu komanso zathu zopanga vodya uranium ndi zina zimene tingatuluse kunja kubweretsa ndalama.